Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat, apa kabar semua? Semoga kita semua selalu sehat dan diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kali ini kita akan membahas 7 cara mengatasi batuk pada anak secara alami. Batuk adalah sebuah reaksi yang ditimbulkan karena tubuh melakukan pertahanan terhadap bakteri yang menyerang tubuh. Batuk yang terjadi hanya sesekali memang tidak mengganggu. Namun jika batuk terjadi secara terus-menerus, harus segera ditangani. Biasanya, anak-anak sering mengalami batuk. Hal ini disebabkan dari makanan dan minuman yang dikonsumsinya. Untuk mengobati batuk yang dialami oleh si kecil, sebaiknya Anda menggunakan bahan-bahan yang alami. Menggunakan bahan alami bisa mengurangi efek samping yang tidak diinginkan. Banyak sekali obat alami yang murah dan mudah ditemukan yang bisa digunakan untuk menyembuhkan penyakit batuk pada si kecil. 1. Perasan air lemon bisa meredakan batuk si kecil. Buah lemon memiliki kandungan vitamin C yang tinggi sehingga dengan mengkonsumsi air lemon bisa membuat tenggorokan si kecil menjadi lebih lega dan mengurangi rasa gatal di tenggorokannya. Buatlah minuman dari lemon dengan menggunakan air hangat. Saat Anda ingin membuat air lemon untuk si kecil, pastikan lemonnya masih bagus dan jangan menambahkan terlalu banyak air ke dalam perasan air lemon. Jika Anda takut air lemonnya tidak disukai karena rasanya asam sekali, Anda bisa mencampurkan madu ke dalam air lemon tersebut. Madu akan membuat rasa air lemon menjadi seimbang dan tidak terlalu asam. Minumlah air perasan air lemon ini secara teratur 2-3 hari dalam seminggu sampai batuk si kecil mereda. 2. Menghirup udara dari uap air bisa melegakan tenggorokan. Bila mendengar si kecil batuk, tentu akan membuat Anda menjadi sedih karena si kecil sedang kesakitan. Tanpa harus menggunakan obat-obatan yang syaraf akan kandungan kimia, Anda bisa menggunakan uap air hangat untuk memperlancar aliran pernapasan si kecil yang sedang tersumbat akibat lendir. Anda bisa menyediakan semangkuk kecil berisikan air hangat untuk dihirup uapnya oleh si kecil. Jangan lupa Anda perhatikan suhu air jangan sampai terlalu panas, karena air yang terlalu panas bisa menyebabkan luka bakar pada kulit si kecil. Biarkan si kecil menghirup uap selama 15 menit. 3. Kumur-kumur menggunakan air garam dapat meredakan batuk pada anak. Garam bukan hanya berguna sebagai bumbu dapur saja, tetapi garam juga bisa mengobati sakit tenggorokan. Jika si kecil menangis karena sering batuk, sebaiknya berikan air garam untuk dikumur-kumur. Larutan air garam bisa membunuh semua bakteri yang ada di mulut. Caranya, Anda dapat masukkan garam setengah sendok teh ke dalam gelas, lalu tuangkan air hangat, aduk sampai garam larut di dalam air. Arahkan si kecil untuk berkumur-kumur dengan air garam. Bilang padanya saat berkumur, angkat kepalanya agar air garam menyentuh tenggorokannya. Setelah air itu, buang air garam yang sudah dikumurnya. Rutin berkumur menggunakan air garam sebanyak 3 kali sehari bisa membuat batuk si kecil cepat sembuh. 4. Mengkonsumsi buah nanas konon dapat meredakan batuk. Buah nanas sangat segar, bisa dikonsumsi. Ternyata buah nanas selain bisa dimakan, juga memiliki manfaat yang meredakan batuk. Buah nanas memiliki kandungan bromelain. Senyawa ini berfungsi sebagai obat untuk melencarkan lendir pada tenggorokan. Buah nanas juga bisa diolah menjadi jus atau langsung dimakan. Jika si kecil lebih suka makan buah nanas langsung, Anda bisa memotong buah nanas menjadi kecil-kecil agar mudah dimakan oleh si kecil. Namun jika khawatir Anda belum bisa makan secara langsung, maka buah ini Anda bisa mengolahnya menjadi jus nanas. Selain itu, buah ini juga gampang untuk ditemukan karena dijual di pasar dan di supermarket. 5. Irisan bawang merah menghasilkan aroma untuk menyembuhkan batuk. Bawang merupakan rempah-rempah yang sering digunakan dalam masakan. Ternyata, bawang tidak cuma untuk digunakan untuk melengkapi masakan. Bawang juga bisa dijadikan sebagai obat batuk. Caranya, Anda mengiris bawang merah terlebih dahulu, lalu tempatkan irisan bawang ke dalam wadah dan letakkan di samping tempat tidur si kecil.
Uap yang dihasilkan oleh irisan bawang ini akan membuat batuk si kecil menjadi membaik. Menggunakan bawang juga tidak memberi dampak negatif terhadap kesehatan si kecil. 6. Memperbanyak minum air putih untuk meredakan batuk. Air putih sangat dibutuhkan oleh tubuh untuk menetralisir segala asupan yang masuk ke dalam tubuh. Selain itu, air putih membuat cairan dalam tubuh kita tetap terjaga dan menghindari dehidrasi. Saat kecil terserang penyakit batuk, sebaiknya minta ia untuk banyak minum air putih, karena air putih sangat penting. Jika si kecil kekurangan air putih, terlebih saat ia lagi sakit, maka ia akan kekurangan cairan. Kekurangan cairan akan membuat kekebalan tubuhnya semakin menurun dan memperlambat pemulihan tubuhnya. Minumlah air putih yang teratur agar pemulihan batuk si kecil berlangsung cepat. 7. Konsumsi buah jeruk sebagai sumber vitamin. Buah jeruk adalah buah yang sangat nikmat. Apabila makan buah jeruk bisa membuat tubuh memiliki vitamin C. Jeruk juga mengandung antioksidan yang melindungi tubuh dari berbagai serangan bakteri. Jika si kecil diberi makan jeruk, maka kekebalan tubuhnya akan meningkat dan membuat menjadi lebih kuat dalam melawan penyakit yang menyerang tubuhnya. Nah, itu dia bahan-bahan alami yang bisa Anda gunakan untuk meredakan batuk si kecil tanpa harus minum obat-obatan medis. Semoga bermanfaat ya. Jika video ini bermanfaat, silakan bagikan sehingga lebih banyak lagi anak yang sehat.